Halo guys, balik lagi di channel saya, Pedal Oren. Kali ini saya akan mengulas tentang multi tool serba lengkap dari Strammer. Sebelumnya jangan lupa untuk subscribe, like, dan kasih masukan kalian di kolom komentar. Saat belusukan ke hutan atau ke gunung, kita diwajibkan membawa berbagai macam alat, mulai dari obeng, kunci L, pemotong rantai, dan pencuntil ban. Nah, supaya nggak ribet, solusinya itu adalah ini, multi tool serba lengkap, 20 fungsi dalam satu alat. Kunci set ini terdiri dari 20 fungsi, mulai dari pemotong rantai, pencungkil ban luar, kunci L 2-8, kunci bintang T25 dan T10, dan ada pembuka botol. Itu nyatu dengan kunci ruji atau jari-jari. Kemudian ada obeng plus PH1 sama PH2 dan obeng minus FH3 sampai FH5. Kunci set ini terbuat dari besi dan beratnya itu cuma 250 gram. Lumayan ringan. Untuk harganya, kemarin saya beli di toko sepeda dengan harga 150 ribuan. Kalian juga bisa cari di marketplace dengan harga yang kurang lebih sama. Daripada kalian harus ke bengkel untuk buka handlebar atau setel stem ketinggiannya, lebih baik kalian membeli multi tool ini dan bisa setel di rumah kalian masing-masing. Dengan harga yang tidak terlalu mahal, alat ini sangat worth it banget untuk dibeli. Bagi kalian yang suka ngotak-ngatik sepeda tapi males untuk beli alatnya satu persatu, kunci ini tuh cocok banget untuk kalian. Oke, sekian dulu dari saya. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya.